Nakorete ebinto ebinge ekiagera iga aria ntobwate chidirectorate isato. Nere eyemo ya basic eyio etenerete chi primary schools pamoja na secondary schools, ekero twaigete eministry omwaka 2022, obotantanu mbwarenge obonene, abana konyora bakorire grade six, gose igo bakogenda senior school, gose bakogenda existing primary schools. Egento kabisa kiarenge changamoto nakio ekio, Nkarigereria nkarora ng'a abana aba ase emiaka yabo konyora baikire na abake, tiga bagende ase existing primary schools grade seven, grade eight na grade nine. Iga eki nakio egento nakorete egetang'ani. Egento kende twakorete oyominto Ruth, Yes. ase Edirectorate ende ekorokwa TVET, nero okware konyora ng'a eTVET nere pengine National Polytechnic, kwarora ng'a nebwenerete gosomia chikosi chire technical, lakini gokogenda ime aria, kwanyora ebinto bi bagosomia tari biria bibwenerete gosomiwa. Ngachenchia chiTVET chionsi Kenya, chigansa gosomia chikosi chiria chibwenerete gosomiwa. Konyora ebody eye bono egokora ekorosia esyllabus, naende yasetie amatemu a TVET, chitechnical echi chionsi yasirigwe ekorwa CDACC. Ekwerende eri nkanyairania, ekiagera nanyorete ng'a ntogotwara chi TVET Kenya onye ntobwati ebody egosetia amatemu naende yasetie esyllabus ng'a ng'aki ebwenerete koba. Nero ase esector ya TVET nkairania ekwerende eyio, ekaba bono nere egosetia amatemwa, ekiagera konyora gochia magega abwo yairanire National Examination Council, na eyende gosetia esyllabus na ecurriculum yairanire ase KICD. Igo ngakora egasi eyio, naende nkorengia omoroberi oyio okaba omuya, korwa abwo ase higher education, chiuniversity ne chicollege chinde, oisa korigereria ntwabwate Open University of Kenya, Tanzania, South Africa, ne chinse chinde okonyora chiatwarire Open University, Open University neri okoba igaa lakini nabo ogosoma amasomo online onyore edegree. Ase omwaka oyomo otaraera, nanyarete gochaka Open University of Kenya, nkorengia egento bono iga, abakenya bagenderete go gwechegeria bagenderete korora ng'a negento kere ekeronge, goika bono nimanyete ng'a yaikirie abana side ya elfu kumi. Igo nkorwa okonyora bachire ang'e abana elfu sita bono iga, nibwate abana side ya ya elfu kumi. Ntwabwateranete na stakeholders bande, tokanyara gokora ebinto binde biarenge bi'eng'encho buna recognition for prior learning, ekiagera inkonyora ore abanto basomete babwate buna obofundi, omonto ararosie emesa, ararosie ekerogo, ararosie egento gete lakini tabwati isakara rinde rionsi. Tokabaa enafasi ng'a omonto obwate ujuzi gete, nabo agocha ogenda eTVET, Origererigwe ng'a namanyete ekwerende eyio, oegwe ecertificate eyio yamobeka aranyare gokora ebiasara biaye, eyio yamobeka aranyare korigia egasi akonye. Igo ntwakorete amange ase ebio, na ekenyoro giaito kia Gusii particularly iga ase tore oyominto Ruth na oyominto Cyrus, Yes. ekenyoro kia Nyamira, abanto ba Nyamira mbamanyete ng'a eproject nere yarenge ya Kuwait. Konyora yabeire korwa engaki omosike omogaka Professor Mongera arenge Minister ya Education omwaka 2009 inche-aba, ekero nasoete eministry eyio in less one year nanyobwateti chibesa chigacha 1.9 billion, echio ase bono iga chigendete koagacha chisukuru 68 chia Nyamira County. Natemete oyominto Ruth pamoja na oyominto Cyrus. Boigo abanto baminto ba Kisii County, chiprimary school chiaito, kera esukuru nkonyora ere 540,000. Program eye yachagete ekero nde ministry, togachaka ne chicounty ikomi na ibere. 12 counties. Ase Kisii county ere eyemo yabo, egento ekio ne chibesa bakonyora kera eprimary school kera omotie kera omwaka 540, eyio na egasi Machogu akorete ekero arenge minister ya education. Machogu ekero arenge minister ya education, chibesa nchire chiria chigotoka eministry chia infrastructure fund, Sure. kera omwaka kera efinancial year, Nebete chisukuru chiaito chia Gusii, nachiete chibesa, esukuru yaito ya. Nyabururu nkanyea 30 million, esukuru yaito ya Kereri nkanyea 50 million, esukuru yaito ya Nduru ase nasomete nkanyea 25 million, esukuru yaito ya ya Burangi ere bobasi nkanyea 10 million, esukuru yaito ya Nyambaria nkanyea 10 million, esukuru yaito ya Nyansiongo iga ase tore nkanyea 10 million, Esukuru yaito ere North Mugirango y'abaiseke egokore buya nkanyea 5 million, ne chisukuru chinde chinyinge nkorengia ase chiconstituency chiaito kumi na tatu, kera econstituency chisukuru nchire naete chibesa chia infrastructure ekiagera buna tware korwa chinsemo chinde Kenya na Gusii yaito nanyaete chibesa chia infrastructure pamoja na ayande amange. Twakorete ase ekenyoro kiaito kia Gusii na ense yaito ya Kenya.